Heima sofa. Sumarið tími. Góðan daginn, ég er komin á stjá. Ég er að reyna að finna lögreglubúl fyrir lítinn vin minn. Búin að koma við einn í Kópavogi og hann er ekki til hér. Þannig að ég þarf bara að keyra upp í Hafnarfjörð, ég ætla að kaupa bólinn þar. Svo ætlaði ég að fara í sérefni, þangað til ég komst að það er lokað á sunnudögum. Það er alltaf svo gott að koma í Hafnarfjörðin. En ég get með engu móti fundið hraðbanka hérna. Ég var af áhyggjur að því að þurfa að fara að kaupa málningi húsmiðina því ég með svo lélegan afslátt. Þangað til ég komst að því að Fluggar er opið 7-7 alla virka daga. Þvílík þjónusta, 7-7. Ég ætla að kaupa mig kexvél. Það er bara lokaðið Sindra, þannig að þarna misti verið að viðskiptum. Það hefst að skipta með blað. Svo mikil snillt. Svo eru kassarnir utan á verkfærunum. Þeir passa bara akkurat hérna, við. Þetta get ég, í málarabuxum. Þetta er náttúrulega gamalt parkett sem ég með hérna og ég þarf að ná líminu upp úr hverju einu og einasta borði. Maður missi geðheilsuna svona þessu. Þá er þetta bara allt að smella. Ég þarf að fara að ná í frágangslista á milli flísana á parkinsinn. Fá mér eitthvað smá að borða, ég er að drepast úr hungri. Ja, kaffi og hippa súkkulaði eftir þetta. Allir alvöru málarar eru alltaf með svona veip, svona rafsígrétu og gat í naflanum. Ég þyrst að fá mér annarkvort eða bæði svo þau takki nú mark á mér inn í þessum málarabúðum. Þá er ég komin aftur hingað með þessa fínu frágangslista sem ég seti á og eftir.
Og ég er að fara að klára hérna síðustu lengjuna hérna meðfram. Ég von ég þurfi aldrei að gera þetta eftir. Það er ekki gaman að leggja parkett sem er búið að leggja áður. Og hvað þá úr tveimur sikkurum herbyggjunum með lím í nót og tapp. Ég þarf að losa þetta allt svona í sundur, þetta er óþolandi. Þegar maður saga svona mjóa renninga, þá verða þær mjög viðkvæmur hérna á samskeytunum. Og fyrir miðju, þá á að til bara að brotna hreinlega. Þá losna límingin bara í sundur alveg og þetta brotnar. Og því getur verið mjög erfitt að saga hérna með öllum víbringnum, en það sem ég geri þá, er ég teipa yfir samskeytun. Og þá er þetta ekki eins viðkvæmt, sko. Þetta er svona smíðatrykk. Það eru búin að dæla kíti hérna listan og einn í kverkina. Þá er bara komin að fyrir, sko. Hvítamálingin sem er ekkert máling og er ekkert hvít. Nú erum við búin að mála út í hótt. Nú ætlum ég að parkallegja og mála Sörnabergið. Og þá finnst mér fínt að núllstilla mig, taka til og vera bara með hreint borð. Þetta gerir ég til þess að ganga úr skuggum að það verði ekki neina spask haugur undir parkettinu sem ég er að fara að leggja núna. Það er ég búinn að fara yfir þetta allt saman, þá ætlum ég bara að dúka að leggja. Hérna er ég búinn að merkja fleigana þess að þeir eru 7 mm á þykkt. Þá er þetta bara búið. Ég ætla ekki að setja listana núna því að ég ætla að leifa nágrunum að hvíla sig. Virkilega gott að leggja þetta parkett svona smellum að þarf alltaf að hafa fyrir þessu. Ég ætla að segja ykkur frá manninu sem ég var einu svona að vinna með í heilt ár sem að vann allt með raskatinu. Ég hugsa alltaf til hans þegar ég er að leggja svona dúk að því að við skiptum upp íbúðinni, ég dúkalæði og hann byrjaði að leggja parkettin. Og ég kláraði barnaherbyggið, dúkalæði það. Og hann byrjaði að leggja. Svo bara, þú veist, 2 mínútum seinna, þá hérna erum við að leggja loka hönda á þetta og erum að setja parkettlistana. Og ég fer inn í þetta barnaherbyggi sem að hann lagði. Og ég geng inn gólfið og labba bara upp svona litla hæð. Og ég kalla á hann, þú veist, hey, Ryan, hvað er í gangi hér? Og hann eitthvað, hvað, það lítur bara að hafa verið eitthvað undir dúknum hjá þér. Og ég sagði, nei. Það var ekkit undir dúknum. Og ég baði hann einsamlegast bara að taka parkettið í burtu. Hann sagði, neða, ég er ekkert að fara að rífu parkettið á þessu herbyggi, við bara leggjum listana. Sagði, við erum ekki að fara að skila þessu á okkur svona. Og ég bara tók þetta á mig, reif upp parkettið sem að hann var búinn að leggja og viti menn, mannfjandinn, hann parkettlaði yfir pennan sinn. Það var svo mikið að vera hjá honum að hann hefur verið með fulla brjóstvasa af drastli og beitt sér fram og mist pennan og parkettlagt yfir hann. Nú er ég alveg hættur að sjá, sko. Ég hef að Ísvál hefði verið opið í dag, þá ætti ég mögulega festúlkastara hérna á þennan vegg. En ég veit ekki henni það alveg, ég er mjög þreyttur, lýri sér sjáu bara með öðru augunum
Og ég á að fara dagvakt á morgun klukkan 7 í fyrramáli. En þessir veggir... Þeir mála sig ekki sjálfir. Ég fæ einhvern veginn sömu tilfinningu. Þegar það er máling í fötinni, þá finnst mér ég þurfa að klára það. Þú veist, bara alveg sem er matinn á disknum. Ég á nefnilega virkilega góðan vin sem að klára aldrei matinn. Hann hrærir alltaf bara í matinn. Alveg vonlust. Greinilega ekki alveg nöfn fyrir það að klára matinn á disknum. Þess vegna ætlum ég bara að klára þessari fötu, svo ætlum ég bara heim að sofa og mæta á dagvakt í fyrramálið. Þá seti ég bara listan á vonandi á morgun. Ég segi það, ég er ekki með neitt á gólfunum til að verja fyrir málningunni. Það var ástæðan fyrir því að fólk er alltaf að teipa dagblöð við gólfi hjá sér og svo rífur það dagblöðin í burtu og þá er allt bara út í málningu undir dagblöðum. Mér finnst þá bara mikið betra að vinna þetta bara vel og ekki með raskatinu og þurrka svo bara þá litlu málningu sem er eftir. Og þá sparaði mig líka þann pening sem að fyrir það að kaupa þetta helvitis málarateip. Þetta var ágætis dagur. Ég ætla bara að klára listana á morgun, gera eft, setja hurðin á sinn stað, setja listan hérna, alveg eins og ég búin að gera þarna, og parkettlista, og svo þarf ég að finna 16mm sponsa, mála botnstykkin, mála þetta þvottahús, gólfið er tilbúið, lakkað og fínt, finna leigjanda og leigja þetta út. Ég vona bara að kærasta mín sé ekki stungin af með börnin. Og búin að finna sér einhvern viðskiptafræðing eða endurskoðanda sem að vinnu frá 9-4 og er alltaf að drepast í bakinu. Og í fríum helgar. Hugsaðu hvað það verður gott. Góða nótt.